Ada orang sudah mulai perminggota kamanginang songona biasa asa jolo tabereng majo di persembahan anak kota sa sekolah minggu ima dalam rangka patu pahon pesta gotilon dohot tahun penata layanan pertikian upasat tami. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut na amanginang dohot yanakon nami songon sada sian huriata ima nadipatupa panitia program alana dipatupa do sada kreasi sian hita saluhut na sonari sahatma tuhami guru sekolah minggu alani ia manginang mangido mangelek kami tuhamuna anon dung marede guru sekolah minggu Roma hita tujolo laho manupahi asa adong pakeon ni huriata alani di pasahat kami ma maulaya tuhamuna anggiat matuhata nama memasuita saluhutna botima.
guru sekolah minggu manginang dok duhita saluhutna madok mulai atema tuhamuna anggiat matutu na pambahenan munai di pasu-pasu tuhata jala ditabai Tuhan madihamu rezeki jala diberkati Tuhan ini menjadi sukacita buat gereja kita dan kemuliaan bagi naman sahalina idoko kami mau lihat tema dihita saluhutna botima. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Asa sonari saat mahita tu acara ibadah. Taparade maruhata parjolo mahita martang yang nahohom martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhatta sian buku ede nomor 125 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Positutudo rohaku manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagugoon, manang akka namasan wai, manang akka narosogot, dang tarbahini manirangi hita sian haholongon ni rohan ni debata, namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Haleluya.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalan abonar. Mauliate hudok hami ala di pabisar hotu hami barita nauli. Na madongani hami. Ayalani ubain hutada hami ho dohot lomo ni roham. Di pangidorohan nami nuaing lomo ni roham. Hami saliling dingolu namion. Asa mertua hami baenommu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pargugui mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha purtibion. Sai paiyes marohanami mangoloiho. Alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata maredehita. Tangiho kamuma sikap nipatik di minggu tasadarion. Imasian buku ni si Joshua bidu 24 ayat 20 songonom madidok disi. Ope paholak kamuma debata sileban akan di tonga-tonga muna. Jala pauduk hamuma rohamuna tu Jehovah debatani Israel. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita mangulahon nahobar tu patiki. Ale Tuhan debata sai pargugui maham mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Tato potima dosata tuarupan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martang yang tuho.
dada mangasaun hati goran nami, na mangasaun asi ni roham nagudangido, say asi maroham mida sadok bangso nami, sesa madosa nami saluhutna, say sungguli marohanami, asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus si panguluhami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesani dosatta. Songonod do hatani Jehovah. Unak ko mabiar ayaw do siluluhok nungapola hujau guarmu ahu do napunaho. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Tapuji tu hatta mare demahita. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion, Imasan 2 Korintus bidu 10 tolu, Mamuka Maisian ayat 5 sahat rodi ayat 10 tolu. Asatajaha marsika soring hami mana perjolo, laos di ayat na parpudian non rap mahita saluhutna. 2 Korintus bidu 10 tolu, Mamuka sian ayat 5 sahat rodi ayat 10 tolu. Ujuni hamuma dirimuna manang na di bagasan hapor siaw kamu, sulikit hamuma dirimuna, naso ditadda hamudo dirimuna, pabua naung Yesus Kristus di bagasa kamu, ai iya soi, sadok naso tau do hamu. Alai martangyang dohami tu debata, asa unang diulahamu agia ahape narwa, dada asa hami idaun na tau, naing hamu mangulau na denggan di pangido rohanami, nak pesongon naso tau hami idaun. Ailas do rohanami hamu mergugu, nak pegali hami, lasod do tangyang nami, naing gabi to guro hamuna. Ope aleya kadongan, sailas marohamuna, sai olo mahamu patuguhon jala apoan, sadama pikiramuna, raduti hamu madamei, asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu. Rap mahita di ayat 10 tolu, sai didongani asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, holong ni rohani debata, dohot persauran to di perbadia mahamu saluhutna, ido sahatna, mertua do natumangyon hatani debata,
jala naum peopsa. Amen. Ta puji Tuhan ta mari demahita. Hatindako maha porsiaw tay songon nani hatindako ni dong atas saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suatu dosan na tumapalangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuan si Maria na gabe-gabean sator di parbadia adorang sohabuboan ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus namate tarpazal lo ibana di hau punar silang na tua tubana toru dung ditanam na mula mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disiba ibana pai mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato panyala Kristen akan nabadia dohot dihaisan dosa dohot dihatai namat dok mulak mangulu sogot deng ni halak naung mate dohot dia ngoluan na sora suda. Amen. Tabege makor sian inahanna dung sipuli di uduti manon dot kor ina Debora.
tabege matiting namasa dohot si pamasaon ni huriatta di bagasan samingguon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhut nak. Tapai hut matik nama ragam di minggu tanggal 30 Juli 2020 na parjolo goar di minggu ta. Goar di minggu ta sadarion ima minggu pawaluho doktrinitatis lapatanna hasitolu sadaon ni debata. Topi minggu padonganion dohot pangaramation ni debata. Napa dua hon kelompok kortu hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 di pitu 30 ina Hanna, ina Deborah, ina Kamis ama Jericho. Di pukul 10 ina Esther ama Huria ama Shalom remaja. Di pukul 10.05 HKBP. Napatuluhon pertangyangan sektor di hari Selasa tanggal 1 Agustus di sektor Nasaret keluarga Desi Majutak Boru Sinaga, di sektor Judea keluarga Besi Hobbing Situa R Boru Tapubulun, di sektor Bethlehem keluarga S Siagian Boru Sinaga, di sektor Efesus keluarga J T Siahaan Boru Siagian, di sektor Galatia keluarga Tesi Hobbing Boru Sitanggang, di sektor Filipi keluarga B Sinaga Boru Hutagalung. Di hari Rabu tanggal 2 Agustus di sektor Sion keluarga Simangucong Boru Panggawian, di sektor Betania keluarga El Serait Boru Nenggolan, di sektor Roma keluarga Asi Majorang Boru Sagala, di sektor Korintus Op, di sektor Kolose keluarga J Manalu Boru Pajaitan, di sektor Kanaan keluarga Hasim Matupang Boru Damanik. Dia ka alamat amanginang bui mata bereng di warta nata tiup. Napa paton ibadah minggu pitu 30. Ibadah minggu pukul pitu 30 wib di tanggal 6 Agustus 2020 nanaing ro memakai bahasa Indonesia. Napa limahon amplop resot di minggu ta sadarion marpiliat tujulu dihita. Ima papungu pilihan amplop resot dohot pilihan napa duahon tapasahat mai di bagasan las niroha. Napa onopon amplop pembangunan di hari Minggu tanggal 6 Agustus marpiliat tujulu dohita. Ima papungu pilihan amplop ni pembangunan dohot pilihan napa duahon. Napa pituhon program diakonia seksi kesehatan sauddo di patupa huriatta marhite-hite seksi kesehatan ima naparjolo screening diabetes meletus dengan pemeriksaan gula darah, napaduahon screening hipertensi dengan pemeriksaan tensi darah, napartuluhon screening asam urat dengan pemeriksaan asam urat, penuluhan tentang penyakit kanker dan tumor oleh Yayasan Pemerhati Kanker Indonesia di Patupa Dung Sipul Permingguan pukul 10 maringanan di aula HKBP. Napawaluhon penghargaan tu anak kona berprestasi di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 Patupa ni huriatta do pasahaton penghargaan tu anak kon ni huriatta na berprestasi juara sada 1 juara 3 tingkat SD 1 SMA baik prestasi akademis dohot non akademis misalnya olahraga. Napasiahon kegiatan pesta gotilon dan tahun profesionalisme dalam penata layanan di minggu tasadarion di kebaktian pitu 30 wib do pukul 10 wib ima kreativitas sian kategorial sekolah minggu dohot guru sekolah minggu.
Di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2023 nanaing roh di parmingguan pukul 7.30 doho 10 WIB mangarade masian sektor Sion. Na basa puluhan tik-tik marbagas tik-tik parjolo naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma Mikael Marudut siringo-ringo anak ni halak amatta Robert siringo-ringo nahinan tubuh ni halak inatta Siti Boru Simangucong nahinan alamat Jalan Belong RT Pitu RW 22 nomor 8 Kapung Babakan Sukatani Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dohot orangnya Veronica Maeselan Buru Sialagan Buru ni halak amatta Antonius Sialagan tubuh ni halak inatta Lasma Rosdiana Buru Hutahayan alamat Jalan Raya Cilengsi Jonggol kilometer sada nomor 04 Kecamatan Cilengsi Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis terpasu-pasu di HKBP Jatiwaringin Resort Jatiwaringin tanggal 10 Agustus 2027 masuk di pukul 10 sada tikting paduahon naing majalo pasu-pasu pardongan parsaripeon ma Loli Christian Tarihoran anak ni halak amatta Situa Esron Tarihoran nahinan tubuh ni halak inatta Kartini Boru Simajutak nahinan alamat Komplek Depen Koperasi Gas Alam Blok C 125 Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis dohot oranna Aprilia Novianti Huta Barat Boru ni halak amatta Situa Weldiner Huta Barat tubuh ni halak inatta Rak Mauli Boru Manalu alamat Jalan Ciherang RT 5 RW 5 nomor 4 Kelurahan Sukatani Kota Depok Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis terpasu-pasu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis tanggal 5 Agustus 2027 masuk pukul siang pasapuluh sadahon pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial Mauliate ma di pasaturiata tu sudah ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Juli 2020 tuaka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatot sa ganug bulan tuhuriata marhite-hite parhalado sektor tawi pasapuluh duahon torok ni ruas nama dohoti parmingguon di tanggal 27 Juli 2027 godang na sia 104 halak ruas na berulang tahun kelahiran 41 halak ulang tahun pernikahan onom kepala keluarga padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 24 tanggal 30 Juli 2027 hatani debata napasti kopon las ni rohamuna tersurat mai dipuda tulu ayat 16 di tangan siamunna do gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon pasapulo paton pilihan iuran diakoni sosial torok nafas haton pilihan iuran diakoni sosial di bagasan mingguan gudangna onom kepala keluarga 1.250.000 na 15 pilihan bulanan dohot tahunan torok nafas satu pilihan bulanan dohot tahunan di bagasan mingguan godang nabi itu kepala keluarga 1.175.000 rupiah 10 totok ripe itu pembangunan torok nafas satu totok ripe itu pembangunan di bagasan mingguan godang na onom kepala keluarga sia 100.000 rupiah keuangan huria 12.243.175
Rp75. Itu pembangunan 6.520.500, sentralisasi pusat Rp624.825, jumlah Rp27.456.500. Mulut tungadong pilihan naso tercatat menang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padingkat tosa songoni matiting na masa do si pamasao di tonga-tonga ni huriatta saya di pasu-pasu tuhatta mapiliani bain sangap di goarna. Tabigima korsian ina Kamis duksi pulian non diuduti dohot korsian ina Ester.
Tapuji Tuhatas yang buku ede 214 ayat sada dohot udutna las disomahita papungu pelian sada A dohot sada B. Una
rakyat sada. Damini debatana sumurung sian salhut naroha imana mangaramuti ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus dohatai. Amin. Oras madi hita salhutna amanami do inanami nang hita tahe napungu di bagasan di parmingguata di obason ima di minggu pawaluhon dung Trinitatis hatan itu hatta nagabe ujahan si hanguluhonotta ima sian surat sada Musa bidu 20 ujahan masian ayat 10 rodi ayat 22 sada Musa 20 ayat 10 rodi ayat 22 songonom ada di sini alai borohat do anggo si Jakob sian Berseba lautu haran jadi tolhas maibana tu sada parborninan gabe marborngen ibana di sini ai nunga mate mata niari dungi dipabuat ma akabatuna di sini bain halang ni uduna laos modung ibana di sini dungi marnipi ma ibana di ida ma sada tangga na pinagohan tutano tolhas ro di langit ia ujungna jadi ida ma sai marnaik mijur siani akasuru-suruan ni debata jong-jong digijangna anggo Jahoba jalanin nado ahu do Jahoba debatani opum ni si Abraham do debatani si Ishak ia tano na pinomoduan mon lehonokku matuho dohotu pinoparmu jala sobokon orbu ni tano osogot torok ni pinoparmu jala anggo rarat mahamu tus hasudutan doho tu habicaran doho tu utara doho tu dangsina jala dapotan pasu-pasu sugut nasa marga na di tanoon marhiti-hiti ho doho pinu parmi ida masai donakku jala ramotakku doho manang tu dia peho mangalaka jala togi honokku doho mulak tu tanoon ai dang tadi konokku ho da jolo sahat hubain nahu perbagai tuho dungi tersunggul masih Jakob sian namudumi jadi didok mah inganan ni Jahuba do on HP so pamotuaku jadi mabiar ma ibananin nama na sokal situ tudo inganan non dang terbain so on bagas ni debata jala baba pintu ni langit dungi hehe masih Jakob sugut manugut nai dibuat ma batu pinar halung luhon nai jala dipajongjong bahan partinadaan jala diusehon miak tugi jangna dungi dibahen ma goar ni inganan ni betel manang bagas ni debata lus do goar ni hutai anggo nasai laon dungi marbaga-baga masih Jakob ninna do molo di dongani jala diramoti debata ahu di dalan nahu dalananon jala di leok kotu au sagu-sagu si panganon do ulos si parulos sonoton jala marsonang-sonang au mulak ditugihon tu bagas ni damang sai Jahuba ma di bataku
jala batu napin hupa jongjongon bain partinadaan ima gabe bagas ni debata jala sude nane lehom mutuahu par 10 hok kumai tuhok ima sahatna dihita salukna na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapai tihut taringot tu barita ni si Jakob imanan sinurat di bagasan trupukong sasitongna haborhatan ni si Jakob di nasahat ibana tuhutan manang ingana nomor betelon di tonga-tonga ni aka perdalanan na di bagasan biar ni roha do ibana alani di paula si Jakob do dinalaho membuat ima pasu-pasu siahaan ni hahana ima si Esau ate. Jadi taboto do carita naiate ala ditiki pajupang si Esau hahani si Jakob ala pas topet mangula dia ka ulaun nah alai tarsorma male si Esau jadi dibuat adong ma di lopas si Jakob masih panganon di si panganon natebu alai dipangidu si Esau mak si panganon nih alai memang si Jakob terdok do halak na molo didok na bisuk do ya teh lapatan na molo di bahasa Indonesia orang yang licik ya omma kesempatan dipakai ibana lalu membuat ima jabar sihahaan ni nah dihadiri si Esau didok si Jakob mah uleo peo si panganonon asal ma di garis hodo ima tohonan manang jabar ni sihahamu tuau alai mungkin di si Esau dan apalah rikot di bana taringotu siahano nanti ada laos diulu ibana mah di jalo mai si panganon si Jakob laos ido madalanna lau masih Jakob maradupon amung nasi Ishak laos di sido dipangido ibana mah pasu-pasu siahani ate molo tasulikip muse tapabagasson taringotu caritai memang di tonga-tonga ni hasomalan hapursiaun di pada Nairobi di tiki si Ishak masih arga dua te pasu-pasu ni siahani ate ala memang molo disada sudut hira siahani do na membuan goar doh na manuhub akamanang ahape si buanonna sian amung nai ate dak siang gian dosong kita halak batak dosa sitong nade kasihani do na maniup jabar manang tukut di tonga-tonga ni sada pinupar rate ale lo sima toho ale tarsorma sadar masih Esau pabua nunga di paula si Jakob do angginai imap nabi noto nai laho asa gadison nasihan nih ari jalan memang gawi marsakap maibana di nalaho membunuh si Jakob yang si Jakob terlitum maimana tu sian jabuni amungna jala lau maimana tu sada perdalanan ima sahat maibana tu hutan marguar haranon ate omma carita iya alaya hama na masa di sia teh di tonga-tonga ni biar ni roha di tonga-tonga ni naung diulai ibana nasalah teh membuat naso ugasan na ale di sima ibana modum jala marnipi wate ima nipi nakiningan adong ma sada tangga nama segejang na tibuat sahat tulangitan lapatan na molo di bahasa Indonesia tajahari sahat tu surgo ninna tanggai luar biasa doa teh molo adung do nipi satu si
Buadong di bereng tangga satu tu langitan kadangnya tu sabete gejang na yate jala mula mijur ma aka suru-suruan ni debata di bagasan ni pinai yate jala memang adung do tedda puasa di batu don debata tanggaon nate manang ladi do nakinan nagabe harbangan ni Banua Gijang ala memang adung do sakap ni debata mamak kesijak kupon asa gabe sada poparang sada na terpasu-pasu di tonga-tonga ni sada bangso ima bangso ni Israel late alai adorang di pasar debata do itu si Jakob alai di somma di paima debata do sada proses na gajang adorang so sahat aka pasu-pasu ni debata tu ibana ima marhite molo ta jadi aka bindu nasing tutu do ikon di parhatopot ibana do naung salah do ibana di ulau ibana di nalo membuat siahan ni hahanai te ima si Esau te casitong nanggo si Jakub dihilala ibana do nga salah ibana na niulai te lau membuat aka nauli di ibana alai digabusi ibana do ate manang dia kali ibana mak si Esau ate kan ras ngoni do jut nang tonga-tonga ni ngolin jolma molo neng babu si buatan ulu do si tak kali jo kan ide ikan ya kali majo wah sa dapot do kan yang penting dapot jo manang abua mai cara nai na penting iba dapotan di siate persoalan menyesal tidak menyesal akadongani terserah mana mai yati termasuk salah satu dang na didok nasi tong ate ya dong do sukun ai si tong na di bain si Jakub dak si tong ya te dak si tong alai nak pa di tonga-tonga ni naso si tongi alai yang bude bata di paima do sahat tu dia do panopotion ni si Jakub asa boy adong sada pemulihan adong sada pembaruan di tonga-tonga ni nguli mana alai sada na istimewa mewah na di bain debata tu si Jakub ahama itahe parjolo do di batu duon debata do tu ibana ai mukap ma ima Banua Gijang langitani satu di ida si Jakub sahat tu langitan ati anggusian hasalani si Jakub pun unang masongoninya nate di lean nipi tu ibana sahat manyan tangga tu api naroko do ate ale basa ikon di batu duhon tu ibana do harbangan Banua Gijang iya te tangga natu langitan iya te odo pikiran ni debata nama sedenggan do tugan jolma te dakia di sakabi debata di tonga-tonga ni ngolu ni jolma atik pegodan do hagaleonna hahurangan nai saitung do di parade debata dalam na tau hangoluan di ibana odo labatan nai te aledak songoni bolas nate aleaha di paima debata do sadi hari ma hamu bani rohai sadi hari do panguko diritai do songo dia ma asa takas patar do napina tu doni debata dalan haulion dalan pasu-pasu dalan hangoluan tu bagasan ngolut taon nate idom ba ini di bagasan ayati nakiningan pitor ditopoti si Jakub dia teh diri naya teh pitor diokui man bah nabadia do pe ingananon atong ngahama patuduhon sada haulion ibana tadi ngot napina tuduhon ni debata tu bagasan dirina ima nakiningan di aka ayat inakiningan ya teh ima di bagasan aka di ayat inakiningan gabe adong do sada janji di bagasan iman na ya teh dungi marbaga-baga masih Jakub ninnado molo di dongani jala di ramoti debata au di dalanahu dalananon jala di leon di ahu segu-segu si panganon do ulos di parusolonna jala maksonang-sonang au mulat di togion tu bagas ni damang sai jahuba ma debataku jala batu nahu pajong-jongon bahen partinya danima gabe bagas ni debata jala sudena nile homu tuahu parsa puluh honok kumai tuho luar biasa teh
komitmen dohot haputusan ni si Jakob hiate. Ala di bahasa iga satu si songo dia gori haputusan ni mana ala takas do burjuni debata nunga di parade ya te dalan hangoluani anggo di rohana makira di bula debata mau dang jupang be hangoluan diau dang jupang be aka ngolu na dumega di bagasan ngolu nai mungkin di nipion di mana mate mau ditangani si Esau alana memang lo dicari dana mangihun sugo do rohani si Esau alai dang dipasau debata sugo ni rohani si Esau ditiki didapoton si Jakob muba marohana beh anggi komau badatung nagabi pusaun nate nagabi mudarna di bagasani omma waso dia dui waso asini rohani debata nah lausido nang dihamu manambil nami di pardalanan di parnguluat tau boy do masa songonia teh ditiki lipe pardalanata ditiki godang do hasalata hagaliota jojot da taula di lomba buat sesuatu aka ulaun alai bana terjadi gabi biar bah ngulu niba dilele haliluna ya mutahe dilele halilumuna tahe amang inang sering doa kan sering doa saya dikejar-kejar bayangan doa teh bah sadi hari mau mati sadi hari mau los rodok seperti biokan oloni alani apalagi sadi hari ma di pusaka dongano lah yang mau bayar songoni lu songoni apalagi ngatar nipi muse kan bawa nipi narwa-roa muse sering doa mau mikir marnibi narwa-roa kan alani biar ni roha lu do nar nipi idum bedi molo neng mudu pita memang ikut tapi pikir una denggan asa denggan ni nipi bayi dia unang modum hita payak bonanya alai holan di bagasan biar mau contoh majo apalagi dia cuma ngadi biari molo modum aduh si patah hita aduh proses ada pe gudang begu di ngananon nah gak bidak terpudum kita mulu-mulu saya ruang lah pikiran ni bayar deh lau sih udah masa deh jadi dong saya pikiri hita alih omma didok dison anggo si Jakob dang di loas debata alani asini rohana teh alani aha ido hadironi debata teh di ngoluni hita jolma tak ya dipikiri debata ri tuh hita jolma akan arwah nah gudang akasahasalata alai saya dipaima debata do buah do hamu mula ni rohat taon nate di nalau manopo ti kahagelo taon gudang do jolma songoni ngadi boto salah ale to tong do diulehun tong do dirutus ibana mangulahoni anggo naulahoni biasa di dak pola uhumoni debata sauti do na hubua ton dak ngapala dia molo di paretokon haburjuok kudo naulah honon bah ada tung dang masih hormatan nau do tutuhani tahe nah kan ulu do hita gawe tadok do hirana masih hormata kita do tutuhani ta anggap ate ada anggo Tuhan ndak perlu ahogoni gila hormat ibana tu hita ya teh alani aha ala memang sian ibana do saluhun ngolut taon nate jadi ulu do sipata somoni ate alena dipanggil Tuhani boando sikap ni ngolutta songon halak nasipatana say jupang do akahagalion asugari husuk Tuhamu seda ado hagalion muna teh batu tu dak sabe ate sadari mate mo lupa jojor hamu seda hita mana mamboto hagaliot taon mate alai na dipanggil do Tuhani boado sikap ni hita marado po Tuhani biar do hida marado po debata alani hagaliot taon do satay adong jol madang mabiar betu dosa ayah ma dosai oleh mak anggap songon do si panganon si ganupari doi nak pola gabe si biaran kudang do jol masonari songni idum beni jol man waing saya habat tong dang segan-segan ni mana mambain
akan naso tamak naso patut marado pundongan nate dang mebiar ti dosa mebiar doa mangulau dosa teh tutu dengan mai hamut ai olo do boy do boto sia rupa munaon molo di dong mebiar marado dosa tersongon na becik do bohi abang ngagudang dusak kunya tokan odao tersongon na minar do mana ni sangoni dak woto da songa tu siamu alai onggo orang yang memiliki kepekaan iman, mengenal kebaikan Tuhan dalam dirinya, dia sangat takut dia melakukan apa yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Itu ciri khas orang-orang yang percaya. Ale molo adong do anggap enteng ibana, dia ke ulaun nai, sopola peduli na di hade, sopola peduli mana di jamita, dohor akar renungan nong di bege ibana, itu tanda-tanda kehidupan yang mati. Iman yang mati. Kalau ngadong songoni dan muka bedalan banua gijang itu hita holom dui si Jakob di patudun debata do delan tangga tu banua gijang. Ini merupakan satu tanda bahwa Tuhan masih mengasihi hidupnya. Tuhan masih berjanji untuk menurunkan berkat-berkat yang luar biasa. Iman akhirnya dihatani Tuhania itu si Jakob ahama di bagahon di mana di bana idok iman di dok dia ke ayatina kiningan di pabo di ahu do Jahoba debatani opuni si Abraham do debatani si Ishak ayat 10 ia tano napino do manamu lenokuma tuho doho tupino parmu jala sobo konok orbuk ni tano on sogo torok ni pino parmu jala akararat mahamu tu hasudutan do habicaran do tu utara do tu dan sina jala dapotan pasu-pasu sogot nasa marga na di tano on marhite-hite ho doho pino parmi ida ma sai dongon aku do jala ramotokku do ho manang tu dia peho mangalaka jala togi honokku doho mulak tu tanoon aidang tadi konokku ho da jolo sahat hubayan nahu parbagai itu ho omma bidang ni pasu-pasu ni debata te tu jol maya jala memang tarida do tu bangsa Israel te ima odo hati ridana dak marga abus Tuhan ni nak songuni nang di ngolutta te baga-baga Tuhan dak kon tu bangsa Israel tu hita akan aporsia iya te labatannya dipaukap debatado dalam pasu-pasu sian banua gijang tu ngolutta salelen tajak konibana jala tatopoti ima nasa nagabe naso hobar tu lomo ni rohani debata. Jadi ikonido halak na Kristenia te nya meluadong do satongah hak Kristenon na ba mulai marsugut pulma te mulu satongah ulu si patak mulu caruba da songon satongah nama redde tersongon nah adu kan dang abo apa doang dak tabu edene yakin do na ubereng do aka edemuna baga do berarti pul do hamu nama redde yate akan so hea leder pe terbui do leder ate tersongina berarti pul do di sudeon nate dilagunakin masih molo taparate-hate nate mangulut taon nate so na dehon nakini nakaina esteria te mangulut taon nate ale anggodang debatado pau kapon nasiam banua gijang ini ngolutta dang disordak ibana do dalanna tuhita ingok mak manang tu dia pe hita mangalaka manang dia pe borak ni si adoban di si tahunan ni ngoluta ingok ma anggo debata tetap doi mana madongani dohok manarihon ngoluta dakolan nakiningan tu ngolu ni si Jakob dohok donang tu pinu parna sugut amin ya unang biar kita dang hapalang pasu-pasu ni Tuhan itu hita dakolan tu hita tu sudut namangi hupe pasu-pasu ni debata tu hita molo di parhatutu rohattado debatado dalan hangoluan dihita dipaukap debatado
dalan sian surgoi tu ngolutta na di banua tongaon asagok aka pasu-pasu ni debata alani unang marisuang jala unang golom ria-ria hita manghuto Tuhan yate ujung nanggo si Jakob ditopoti mana duyate di bani mana mak jajina mau dipasu-pasu ho Tuhan leonok kumaon sampai di do imana lehonok kuman asana na usari honi 1/10 anggo tu hita da pola na 1/10 do piate 1/10 do lihat kamu tahe tu gereja teh molo adung aka pilih muda teh anggo songo nau madok dak pula terukur ate ahana taleni na dumegani mare deyang nak sifat kita mau mare tu Tuhani termong tungun ai bilang ganu pari ganu minggu do terus kreasi bese dia mau soni be lu maru tungun mare tu Tuhani apa bereng mak basu-basu ni Tuhani ngulut sa minggu nate se gorang hipasi-pasi tade sehat-sehat boy ta mangito pesta mangan gudang-gudang do kan badangna tebu hita na mangulun nate kan karena pasu-pasu ni Tuhani ate halak gudang do naso mangan sepak-sepak ngoluna ale buita pasu-pasu ni Tuhani itu ya te ya nakot tahu beres mangan sikola do dia te ale mau dapat dapat hari Minggu belum enggak marpilih mah kita bisa idului mah dia menungkel lengi man yang ditukar manian nasubui do nasalebari boy gota pun gabi dua musa ya te kan idui dan nama do dia lehong matu nadu menggani ai basa do Tuhan yate so tu ngadung maru tunggu tita nah le tu Tuhan bereng si Jakob tapi di tonga-tonga ni hapari lo depe ditiki ibana ala diperhatu tu ibana do ngolunai dang marga busi bana di pasik tong mak baga-baga ni debata tu bagasan ngoluna kita pesongoni do ate pos rohata anggo du Tuhani nabasa ruyate dakolan di sarihon akan ngulutan nang tu pino parta sugut pe di sarihon debatar ay nabasa ruy bana unang mabiar hita unak kolsoan nate manang hape saya didongani Tuhani do harus si Jakob nang salah saya diiring-iring Tuhani do ibana asal ma tok tong ditopot rohana nguluna debata babua ibana ma pardingkan bahasa di ngoluna nagok asin roha di hita atong laman dada diri mah hita tu adupan ni Tuhan tabain mana dingkan tu harajau ni debata ingok ma gumudang do dilihat tu hata tu hita kapasu-pasuna molo say tok-tong tapar hatop rohata ibana do nagabi uluata ro di saliring nilekna amin martangyang bahita ali Tuhan di bata muliati gudang di sombon rohanami Tuhan ala takas dirajumi rohanami saliling ulu nami saya diukap pokodo tangga hanguluan sien banua gijangi tungulu nami songot tu si Jakob Tuhan di bata saya lehomat to di Tuhami mananda diri nami ali Tuhan pabua dang marhasohotan asini rohami itu bagasan ngulun nami atik pe jut di ngulun nami saya marsikat soring do akar ragam persorion pernguluan nami asima roham Tuhan saya patugu marohan nami toktong mambain nadinggan hobar tu lomo ni roham ali Tuhan di bata asima roham nang di tonga-tonga ni aka perdalanan ni huriam saya homa toktong ali Tuhan di dalam mengurupi do nama masuk-masuk asa marhiti aka persauran na pinatupan ni huriam di bagasan aka persauran nan di tonga-tonga ni aka ragam di huriam nang di pertanyaan satu permingguan saya homa mangalan rohana rah dia bagasan rohanami lau toktong masih hami toktong manangyon hatam memuji pasangan pengguarmu ai ido dalam nami asa huida hami do tangga namukap sian banua gijangi tungulu nami Tuhan
Asabui gok pasu-pasu hami di tonga-tonga ni ngulu nami. Ali Tuhan asimaroham pasu-pasu magan ulau nami. Lo sido ali Tuhan buano nami nang dia karuas ni huriam dinalaho majalo aka pasu-pasu perbuga sonali Tuhan. Ima Mikael marudut siringo-ringo dohot lau oroanna may selans boru sialagan saksonguni nang yanak kuni huriam loli Kristian tarihoran dohot lau oroanna Aprilia nopianti boru huta barat asima roham pasu mana sida asa si hangulokun hodo di rumah tangga nasida dung mamuka nasida di parsaripioni. Dosi dole Tuhan nang ramoti ma sude aka keluarga dinalaho madapoton aka ulaun di mata ni pestai sai leho masonang di roha dau sian permaran sikop saluhukna malupulup aka namian di bagasan ulauni. Tuhan di bata losido buanon nami di bagasan tikon aka ruas ni huriam nama ulang tahun kelahiran nang di Parsaripeon lama masuk mahole Tuhan asa toktong do diukap pokodo takas ale Tuhan dalam hanguluan siaban wagi jangi tu bagasan sude was ni huriam asa sikop saluhut di aka parnguluan nasida losongoni aka ruas ni huriam nang pasahaton aka pilihan na Tuhan marhiti ragam ni pilihan nang diakoni sosial pilihan iuran bulanan tok ripe pembangunan saksongoni nang akalas ni rohana sida di hamuletion nasida sai diukap pokoma toktong aka dalam pasu-pasu tu nasida asa dang marhahurangan di saluhutna alani ali Tuhan tuhodo pasaton nami di bagasan tikion tasongoni nang dihami di sona ali Tuhan o matotong mamasuk mulut tungali Tuhan di bagasan aka parukilon parsurion alani aka ragam nama sari nguluon di panang di aka persahidon mudarmu na durus di doluk gulgatai idong napa malupon namambain hisar roha pikiran nami Tuhan asa bulas sami toktong marlas ni roha kami lau mandapoton aka ulon nami jala ukapun matugan kami na pungu di sona li Tuhan dalan hanguluan asa laman nadah kami li Tuhan di basa-basa mi di tonga-tonga ni parangbulan nami na siang banwa kicangi mau liate mali Tuhan di bagasan Kristus Yesus oloima pangiduan nami amin. Tabuji matu hata, ta sambuk mahatani tu hata, ta pasak ma pilihan napa dua hon dohot, ima amplop nang satu hita, ima lau mangurupi dia kapakubasion di tonga-tonga ni resok. Yesus
2 jongjong mahita salutna. Tatangnya kumapilian na tapasahat di bagasan tiken martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroani saluhun. Silion lehon na dinggan dot nasa uli basa na mo diutus. Pasatami masian ni lehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparhasya kami pilihan nun pati bulhon harajaun mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhi titotim asalam mutadahami godang ni silan lehon mitu hami asalam girgiri hamnandok moliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajaunmu say saut malomane roham di banua tengaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ini dongan amar dosa tu hami ngunak kami tugihun tu pangujunan palua mahami sian pangagong. Mahamu di bagasan dame jalohamu pasu-pasu nasian Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batamo buhina tuho jala asima rohanami daho di depakon Tuhan de batana buhina tuho jala di pasaor honma damena tutodin. Amin. Songo buah-buah tu hita salu nah anon duk sayon di lantai bawah ima kegiatan seksi kesehatan pengobatan gratis sate di hita salu nah hobar tu buah-buah nakinan asa tatopot mate akan narikot lau mamareso aka hahi pason nak melihat mak